suntik yang kedua ya Pak ya. Iya. Nah yang kemarin minggu yang lalu juga sudah pernah suntik ya. Iya. Nah sebelumnya itu keluhannya apa Pak? Sebelumnya suntik itu ada batuk, terus badan rasanya sakit-sakit. Tapi setelah suntik itu kok batuknya sembuh, badan rasanya enak. Enak. Oke, Pak. Terima kasih. Nah, suntik yang kemarin berapa mili Pak? 20 mili. 20 mili ya, sudah batuknya alhamdulillah reda, liburnya hilang ya. Hari ini Bapak suntik ini 40 mili ya? Iya. Ya, jadi ini yang 20 mili kedua ya. Iya. Yang tadi sudah 20